Washilizi watukufu mdungao ha daima zibarnamaji zahe radio yanyu SMC na RTMC, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani shukuru yani ha Mngu subhanahu wa taala, haulo wakati kao, si uka pvadzima nanyi, haubali ya masuala hanyu kao, ngamrereyao, hau karibu ni maulama, haswatan be shwabahari ya shihundra uka ngasi pvadzima na samahati mufti wahe edaula ya Komori, ikao ngudjihundrao harumwa ndzia za madzihiro harumwa entsi ya Farantsa, sha karitsurantsi hasontsi pia ranyi wale mandza, Mwenyezi Mungu amnikeni wa khairi, ili ki pvadzima naye, no Wakomori mese montsi pia haka udjumwa tsolisomesisa, no losheleza dini ya Kiislamu. Ama handani shukuru hakuu juhudi zahanyu, nana wadjau ho shukuru hakuu samahati mufti wakati kao mkukubaliwa harika karibu naye, na sinanyi, hausomesha, no rialimisha, no risheleza dini ya Kiislamu. Ngapvo ika wajibu ho shukuru hakuu, na ubale risala ikao mnikayo, ni mredjeze hosoni mwa samahati mufti ukaya, ngamshukuru mara, ngamborosho marahaba mendji, haila ukubali yajibu ye masuala yahanyu, na ngamshukuru wadjau, hala majawaba mnikaoni ukaya, ngamjibaoni niyo, ngamsahilishaoni, haula mkoa wahanyu, harumwa uhayati wahatru, na ubidi, na ibada yahatru ya Kiislamu. Ngamfikira ma, imasuala ya riwasuli pvanu leo, ngadjo sana riyauzise, ha kamala ada, samahati mufti, ngudjo ndjia yajibu ha zima zima. Ngamfikira ma, samahati mufti, ngamdjo handisa ha suala handani kao, lili djaba, ingono sukaya, mdzadze hatru, au mwanamshe hatru, yaripara pvanu, yeno sukaya leo nge hazini, yofanya hazi harumwa la kantini, yani nda inu rambao, ngupishiwo shahula, yelesha wandru, reka ndo wanazioni, reka wandru wafanyao hazi, halafu holiho nga Kifarantsa, ntsi ya Kiislamu, sha ngudjo, ngupiho purungu, na purungu harumwa Uislamu yo nadjisi. Ngupiho, hawelesheya, eka hawelesheya, harenge zanu, hahoso. Donc, halafu hakandza djuwe, e tartibu dja inu, mwanamshe Isilamu, au mwanamme Isilamu, ufanyao hazi hama nda inu, ye ngapvo hukuma hindri, ye kapvatsi madhwara baina hahe na Mwenyezi Mungu, au baada ngapvo tartibu hindrini harumwa hazi inu, au aliya bana ngufanyao hazi, sha katsudjihisi tranquille, katsu kamakini, halafu hakandza djuwe ye ufanya hazi hama nda inu, marahaba. Pvala hauzisa wangu. Yeye haonesa ukaya hauzisa fundi, baadhi ya fundi, sheheli ya mdjibu, hatsoamba uka pvanu le purungu lo nadjisi. Sha mvinyo tsi nadjisi, ani yapvo purungu yo tsi hama mvinyo, bahi, kadjamnika maelezo. Ukaya yapvo ngedudu rentsi, au tsifanye, sha tsamba purungu lo nadjisi na mvinyo tsi nadjisi. Marahaba. Ewa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الابن المبارك mdjuwaha ngutaji, ngamubashiriwa marahaba, na ushukuria o Mwenyezi Mungu ya udjaaliya uliyo sababu ya upvenu wa dini ya Mwenyezi Mungu, nano ka karibu no washilizi watahao wadjuwe dini yahao, ili rido hundra ze dua zahao, orombe yao, wawe rambo, insha Allah, rihundre fursa ya uka ngaripvenu wao ye dini ya Mwenyezi Mungu, heki yatahe maarifa Mwenyezi Mungu yari. Ngamubashiriwa marahaba, amubashiriwa marahaba. Sha, oharumwa ze darsa zapvira, ripvuma ndrongoo ya twalaka. Amdjo ndrudi mna ndrongoo mdzima mbapvi, hoishelezila. Aramba ukaya, twalaka ndraru, hau pvadzima, ngapvo wanazioni, udunga hadithi, ya mwishelana mramba ya rukana, ukaya hadeke, yaho wanazioni wao, nezefti zahao, ukaya ilo uka ndzima. Aba uka, omndru udunge ndrongoo iyo, ngandzo yadjuwe ndro, yatunde ndro, opvandru zahambwa, nuwamwambiyao, niwamdungao, hauka iyo décret. Décret, iyo tsi sawa ne ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Shay muhimu. Ramba nde kambo ha prononcer, yaani hazivumbuwa zo ndraru opvadzima. Ele weka handziha. Rambe ukaya, ngapvo mndru yambe ha twalaka ndraru, wake mna ishona yamba uka, oge, oge, oge. Pvanu wanazioni wanu warembe. Inu dini. Ntsi mzaha. Wambiye mdru kahuli, apvo ngondo yakentsi harumwa ndrongoo, ngandzo uhakikishe uka iyo halali. Halafu pvanu nyinyi muzisa wandru. Mtrume hamba ukaya eka huzisa mdru ndrongoo, hauki ngadzo umdjibu namna pvoko تطمئن إليه القلب. Eroho nge tulizanao ndo ukaya, e hakika yahe ze ndrongoo yao. Na mwauzise ze ndrongoo zindji zo ndapva. Haukaya, edini ya Mwenyezi Mungu ngiyo harumwa Kur'ani yahahe. Ya mvumbulo no ka ze ndrongoo zinu, ngizo harumwa aya fulani. Edini ya Mwenyezi Mungu ngizo harumwa ze hadisi yahe mtrume wahahe. Ze ndrongoo no wambia uzinu, ngizo harumwa hadisi fulani, harumwa shio fulani. Ze ndrongoo zinu, ngizo harumwa shio fulani, oharumwa eziyo za fiqhi yahe madhhabu ya Imamu Shafi'i, eka ndo mdru, eka emdru umwambiyao, e madhhabu yahahe ya Imamu Shafi'i. Tena tsi basi, tsi ndo tsoka ngiyo harumwa shio. Sha shio pvoko sho hambwa mu'tamad. Hekima nga mpvalize. Mana zo ngizo zindji. Tsi nde na shio, tolewa fatwa. Basi, zila twalaka zandzihwa zo na habari zindji. Epvo wandziha, unike mwinyi direct. Za wa umadishia. E hasomo yeye. Au hasomewa. Epvo ulo waka umnika, wandziha Farantsa, umnika Farantsa. Au wandziha Farantsa, upveha Komoro, epva pviri muda hindri. E upveha shando, ze ndrongoo izo piya, eka mdru hangaliya harumwa e minhaji, eka mdru hangaliya. Wa, eze wapvahama الأحوال الشخصية, mundru habari zindji zindji, iyo nde mana nakanda, resheni zine uka, ngapvo différence baina ya uprononcer zila twalaka za rutso za pvapvadzima, ha urongowa na hwandziha. Ile mdru ya uwezo afanyao, pvahe ni muzisao, mdjuwe, ba mwandzo mke na yakini, harumwa edini ya Mwenyezi Mungu. Izo zitrongo. Ngamweshelezi zo baadhi ya talabati al-ilm. Wandzo wake sheria, harumwa msina. Esiyo wage udota, tatawuwa, watsahe wa ule, ze ndrongoo izo ndro. Hama nde ze ndrongoo za twalaka ndraru usiku. Ramba uka ema imamu wane watafikiana udunge Kur'ani, ukaya ndraru ndraru, hena namna idjoka. Nge utasho shabao, بحوث هيئة كبار العلماء. Ama basena. Isho sho hambwa, بحوث هيئة كبار العلماء, shatolwa ne الإفتاء العام ya المملكة العربية السعودية. Isho, amge uhundra ze habari izo, zele ziwaro, he jumla ya heze madhahibu zonne, e hukuma ya twalaka ndraru oza upvadzima. Maimamu wontsi piya, watafikana waka ndraru ndraru, sha mge uzihundra ndro oharumwa izo izo. Kena zo zasaya, hama nde madhhabu yahatru, amge uhundra oharumwa Al-Majmu' ya Imamu Nawawi, ngamdjo uhundra oharumwa At-Tahqiq ya Imamu Nawawi, ngamdjo uhundra oharumwa e Minhaji, ngamdjo uhundra oharumwa e Manhaji ya Sheikh al-Islam, Sheikh Zakaria al-Ansari, ngamdjo uhundra oharumwa Tahriri Tanqih al-Lubab. Izo nde zika hale, hata eza pvaha, ngamdjo zihundra oharumwa Al-Fiqh Al-Manhaji, isho shambao المعتمد في الفقه الشافعي, iyo nde madhhabu yahatru. Eza dunga. Eka tsoka mdru ngwandzo mbe madhhabu mandrabi, hama nde ya Imamu Malik, ngapvo Al-Muwatta, ngapvo isho shambao Al-Mudawwan li Ibn Qasim. Eka nde madhhab al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ngapvo isho shahe sha hadisi, Musnad al-Imam Ahmad, ne sharhi shahayo, Al-Fath ar-Rabbani, ne isho sha fiqhi, shidjulihanao Al-Mughni li Ibn Qudama. Wa hakadha madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, na mtafawwa. Ena mdru talibul ilmi, opvukongwa zo yanike mdru fatwa ya ndrongoo, yatsitsopa hwenda. Haka yenda, kutsi kustajaja. Na Azo umwambiye, angizo ndapvi. Penge, iyo so mweselezani, ili ringie oharumwa amri ya Mwenyezi Mungu, فذكر, wesheleze wandru wao, إن نفعت الذكرى. Na wesheleze wandru wao uka, wo tsi mzo mwangu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Omndru ambe mndru ndrongo djau, apvo ngwendo wahalalishe ndrongo ziko haramu. Au ngwendo waharamishe ndrongo, opvoko zo halali, ambwani, kapvatsi mndru ulo na akili, wesheleze kaburi, yadjofanya mzaha, heze ndrongo izo. Olo wakati, ulingo uno wanazioni, wavumba ukaze ndrongo zinu, ngizo harumwa aya fulani, mstari fulani, na mara fulani, ngizo harumwa hadisi ya Mtrume, harumwa sho fulani, mstari fulani, hadisi fulani. Au ngizo harumwa sho fulani. Pvala kwatsuonesa uka utale, au waonesa uka wo wagizi, raha no wako wasi pia abada, sha pvala ngwandzao, ola mwanadamu, wambiwa, yatulizane roho, yarudi pvahe yalawe harumwa dhima. Eka wamba mndru ka, ndrongo zinu ngizo harumwa aya fulani, au hadisi fulani, au sho fulani. Mi tsiwari, tsiwambia. Lelo usoni mwa Mwenyezi Mungu, ngudjo sihara no wandru wao. Inu dini, kesa adabza. بسم الله الرحمن الرحيم. Narirudie esuala yahaho sitaji hada. Wamba uka, emdrumshe woyi, hamba ukaya, ngudofanya hazi ya upiha, upishia wandru, wanazioni mahala. Waipvendze, owazungu, wandru wao ngwapishiwao purunku, ngweleshewao vinyo, neze ndrongo izo zo mbili hosoni mwa Waislamu zo haramu. Kurani zambao, أو لحم الخنزير فإنه رجس. Unajisi. Mvinyo haramu kadhalika. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس, yo najisi, من عمل الشيطان. Nge, esuala eka tsi namna inu. Emndru Isilamu leo, yadjihundra ngufanyo hazi ya upiha purunku. Eleshewa. Emndru Isilamu leo, yadjihundra yo harumwa hoteli ya urenge vinyo, yelesheye owazungu no wayinwao. Wakati pvoko Mtrume, صلى الله عليه وسلم, hamba uka, لعن الله شاربه وآكله وآخذه, hata hadisi yo ngudjuliana. Eyi hukuma yahe mndru wo hahindri. Wamwambia uka yo najisi. Ruba. Yapvo kudjo kufanya, kwana kudjo kufanya. Epvenge ejawabu. Ejawabu ya mndru hama ndo wo taji. Rewahe le purunku. Rewahe mvinyo. Mwenyezi Mungu kadjaruma. Ngazira ramba uka, edini ya Mwenyezi Mungu daima ngiyo oharumwa ya Kurani yahahe. Mwenyezi Mungu hamba uka ze ndrongo izo zo haramu usoni mwa mndru Isilamu. Najisi usoni mwa mndru Isilamu. Basi. Ya, adundu mfano. Handani, ngaridjaaliya uka, emndru wofanya hazi iyo, ndapvo ikao kadjahundra nyindrwadji. Mosi. Enge hahundru nyindrwadji, kadjadjo fanya iyo, yadjo pvale purunku, sha enge hahundru yo pvanyama, nasi, yo ndo yadjo fanya. Sha wenda yafanya iyo, ndapvo yatsohundra nyindrwadji. Mosi. Au mkini hahundru nyindrwadji, sha ngiyo na tabu nyindji. Emba mshahara mba mintiti. Au ngiyo mahala ya hule, au ngiyo urongozwa nayi, au haina namna iyo ukaya, ngarihisabu uka, ena mndru yafanya hazi iyo, na Isilamu, weshelo Mungu, apvo akahifanya, hawarura. Kizungu rambao, nécessité. Kadjahundra nyindrwadji ya ufanya. Basi Mwenyezi Mungu kadjaruma mndru, harumwa Surati al-Baqara, hamba uka, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. فمن اضطر, emndru yadjihundra harimwa dharura, yafanya ndrongo, pvoko ziziba, zihala, kazidja halalishiwa. Oharumwa usilamu. Sha hadungwa harumwa dharura pvoko ya hwangamia, ya utaabiha. Eka tsedja zifanya, katsina ndziya zindru akili, غير باغ, pvatsina utaadiya, ولا عاد, basi Mngu ngwambo, فلا إثم عليه. Emndru uwo katsina dhambi oharumwa ndrongoo yafanya. Emaana pvoko, ye kaida ya fiqhi, Sayyid Tajuddin, yo hamba uka, الضرورات تبيح المحظورات. Dharura, nécessité, ndiyo uhalalisha ndrongoo pvoko mahdhurati zizilwa oharumwa usilamu ukaya kazifanyiha. Ende ile jule ana, una hatru wanu hamba uka, mdru, dharura, mdru nge una pinda, mdru nge una mvinyo, ha sababu ya dharura. Le pinda livumbulwao ilo, sino tsoka mdru nge usana ndza, za uhondra daraja ya ufa, yonda mbe, mba umbuzi za lalo ndziani, au nkuhu ya lalo ndziani hapa. La, izo ule. Au, sha ndo uka, ngudjundro harumwa ndrongoo pvoko, katsina budi. Emndru ulo Ulaya. Ikao, eka katsufanya mba hazi, au kana unga uweshi. Angu rudonda, ndo hambaba, utso hunu, ndo hamdzadze, ndo wana hanya, ikao pvao, eka ngo una mba hazi, ngwanshiwa hata buna dhiki. Mndru ngudjihundro ukaya nge harumwa dharura, yafanye ehazi iyo, namna pvoko, emaana ifanyao, ndapvo yatso ulanyolwa. Eke he namna iyo, mndru hama ndo, ye Qur'ani, yo pvenufu, ukaya, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Mndru yadjihundra harumwa dharura ya ufanya ndrongoo ikao zizihilwa, no katsula zirwaji, na katsina namna ya uaishi, eka tsedja fanya ndrongoo zila, ugo yazifanye, pvaka, katsina madhambi hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Nanga mndru yada hula hatu, yadja hunu hata na dhiki. Yazungusha mba hazi hata, yatsula hazi itsondiyo, apvo ngudjo djuwa yafanye. Al-Imamu Abu Hanifa, harumwa isho shambwao Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya, iko isho shiyo Tajuddin sha kidaula. Isho shika utolwa ne wizara, ministère yahe awqafu ya Kuwait. Itolwa ziyo 44. Zazi wanu wanazioni wahuu wa hunu ulemenguni wontsi. Basi, oharumwa egizo ya handani, Al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man hamba ukaya, mndru ha dharura, mndru nge upiha purunku haelesheya, wala walilao, ha dharura. Rangu yeye katsulila, wala katsulifanya mba ndrongoo sha dharura yahe hazi. Mndru nge ubaliya emvinyo, helesheya, wala wanwao, ha sababu ya dharura. Ebe nge mndru sha hama ndo uwo, izo rimwambiyao, ndo uka ngari itabu. Emaana yafanya ye hazi iyo, ndapvo yatsunda nyendrwadji. Motsi. Au, mkini eke haundru nyendrwadji, sha ngiyo tabu hosoni mwahe nyendrwadji iyo. Itso ya purunku, emba mshahara ntiti, andekeli na hamba, au ngapvo mitsingamanyo mindji, au tabu zindji. Hadja hadjundru oharumwa dharura ya nécessité ya ufanya ye hazi iyo. Ebe nge katsina dhambi hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Ya Qur'ani yamba, apvaho wanazioni, hama Abu Hanifa, waeleza ukaya ukiri, halafu ye kaida yahe fiqhi, الضرورات تبيح المحظورات. Ndrongoo ya dharura, utsona zofanya. No ye madji ya hondro ya nkomiyo. Kiasi eka mndru kadjafanya, ndo utsoangamia. Ewo ngudjo ka, ngo mdzadze hama ndo uwo, labda ngena wana, ngwandzo mba nyumba yalale, ngwandzo mba inu yale, ngwandzo ndrongoo kadha kadha. Ze dharura za Ulaya, kadjona mahazi itsoniyo, apvo ndiyo halali, hosoni mwa Na uka umotsaha, eni saa ya gondra nyurwaki, ya kheri, ya redja ira tsihiyo, au ya dawe. Eka kangehundra, yo nda ila dharura, nécessité ya vumbula, harumwa Kur'ani. Apvo hari yapvo, eni saa ya undro mbandziya, ya utawatawa, kangapvo mndru wadji kafiri ufanya hazi naye, ya ndo mkusudia ya ifanya iyo, pvahe ifanya. Zindru wadji, no djitahirisha, eka ya haikomeya. Amfikiri, eke undro mbenofu, no ndo uka, ndiyo ujuzu, hamnu hamalu, yatulizane roho, katsina dhambi, hauka, apvo ngufanya endrongo iyo, ha sababu ya dharura. Na Mwenyezi Mungu hamba, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Amfikiri, suala liyo mbenofu, c'est pas du. Naam, marahaba, Samahat al-Mufti, ni jawabu ngilo mbenofu, barakallahu fik. Suala, naam. Isoma biuka, naam. Iya pvo leo mndru ambaye twali muheri. Yamba ukana ki, iya pvo pambia. Ya pambia tufanya. Hasbunallah. Hala kuti basi. Ye mndru amandu weka pembia twali muheri. Imana to hekela i aya ine. Apvo ngene sasa, e Kur'ani katsilwa. Ke mndru tsuke, e dini Mwenyezi Mungu tawa. Katsuke mna shoni hama ze ndrongo izo. Katsuke we kaida ya uka. الضرورات تبيح المحظورات. Namna roko. Hauraki sasa yi Tajuddin. Pvanu sontsi piya ngasi Ulaya kunu. Mengoni mwa undare mufti katu. Apvo ndrongo zingi pvoko ngarivunda uka. Dharura. Dharura rizifanye, pvatsina upvendza. Amdjo hanika mfa. Edjumwa, kabla hedjumwa juzi. Ngendo djumwani. Alhamdulillah, ntsina tabu ya ukali ntsina tabu kubwa. Sha ngenda. Na yo ndrongo ndziro, ombe tsina mukate ndo djumwani. Sha, zikazi ziwa rendez-vous, ne doktori, edjumwa, sa afkare, mtsana. Eke tsitaki uka mwando djumwani, ngedjo mtsana rendez-vous. Habe, ntsihundre, apvo tsiyo ka hunu hataki. Tapita mbe nifanye dadawo. Yo dharura. Nirete djumwa, nende naone e daktari, ende angalia na mede dala. Apvo hasontsi piya, hata wewe taji, ulona wana hata ndrongo zingi, rilo hawe bwe msinu, ndiyo dharura, ridunge kaida, الضرورات تبيح المحظورات. He namna, onyi wa ihasi, e sharia yahao, ne ntsi yahao, ritsogo shinda, rikausi. Ege fasiri ya uka, mtwalibu ilmi na kakinahi, na, eba istwale neno haba wa Tajuddin. Ijawabu li pvanu wakozi Samahat al-Mufti, barakallahu fik. Marahaba mendji. Suala ladja pvanu, lili djahale mbapvi, ama mipango yapvi ya konyana fatila luzisa, hayilo wakati la karanikiwa, ama kerudi sabaha, uyi ha ngonoso yokaya, yeye, wango hazini, halunda nafasi, wakati wahe swala kaudja, ibwanda ila mbapvi hanu, tranquille, ye swali. Ama hadja baada dofanya zila, hadja hozisa mndru, awambe mndru hadisi, ola mndru ambe hadisi, falabda wa mna shioni, mwana suka, ya weso lao ketsu kiri, mana pvo ngo hibwe, sadini ngo triche. Undari mhazi ya wanu, wazini kazile ra mathalani, zifukara usiku, halafu bwana range dakika 5 ngo swali. Mwana suka yapvo yo triche, apvo triche, apvo ngo hibwe. Yapvo ila sala wakati makubuli. Halafu hakandza hadjuwe mana pvo hamtata dudi, haka harandzi yaka iho, haka swali, apvo hadja haziya, uka ngu swali shange na utu, apvo namtriche. Ihe, yinu, ye yafanye, yinu hakika yapvo ngu triche, au kudjodjuwa continue hula na pvana nafasi yinu ya do swali. Marahaba. Awo, itabuna wo amba ye talibul ilmi, ye ngutiricho mwanadamu ya hade Mungu. Subhanallah. Ye, kilinda. Ngondo ukaya, ngutrendezo mwanadamu ana Mungu. Wakati mkajidwa pvanu, apvo, uri tsilete wakati mndru amandu, izo yaka ufanya ndizo. Hauka leo, eka mndru emiliwa ni mercenaire. Ha? Naam. Ambi, hauka, eka uswali pvanu, amge upvashe izo. Apvo mndru kana uswali. Ka mercenaire, eka fanya mzaha. Sha yazi, ende utsuimilia, yamba uka, yani kwa mapesa upvashe izo. Basi lazima urete swala. Apvaha, eka ula, mercenaire Mwenyezi Mungu mse kwa ende ula, ogo uswali. Ebe nge emndru hama nduwo. Apvo kadja tricher, sha apvo hatrendeza Mnyezi Mungu raha na mwanadamu. Edakika ntsanu yaho uswali, apvo kadja tricher, haswa, ngudjo ze dakika ntsanu izo, yazilipve oharimwa ye hazi yahe mndru ola. Mathalan, eka pvo walawa hazini saa 9, tsi ngawo. Yani. Yesu udo uzilisa, mandrongo hata yafanye saa 9 na dakika 5. Yazilipve. No, yatrendeze Mungu, Allahu qabla kulli shay. Marahaba. Hukaya, yatsifanye ze ndrongo izo, ndeka wola hamono ngudo mtowa, izo zibaki. Toba bura. Sha rangu ngapvo mbandjiya ya utrendeza Mungu, apvo kadja tricher hata, apvo hafanya e haki ya Mnyezi Mungu, fallahu ahaqqu kulli shay. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka wa haqqu Allahi, e haki ya Mnyezi Mungu nde yatrende, qabla kulli shay, qabla hena ndrongo. E haki ya Mnyezi Mungu itrende, raha ne hazi yahe mvula, yahe le kafiri ilo, ne mvulana uwo. Hwenda yatsatsa yaswali, apvo kadja mhamba ndrongo, kadja mdhulumu hata, sha ngudjo wengeze ze dakika 5 izo, au 10 yazo swali. Rege, wo mwalimu wo, wanda wanu walimu wasomo dingoni mwa isiro, woto uwa ngwafanyao. Marahaba. Barakallahu fik. Suala sa yala jaban, o ingu pviri upande wahe ze twalaka. Sha heli yeso suala hahe ngono suka ileo, ye ange yafanya ndola mbili. Ewa. Na ndola ya kiislamu. Ewa. Ndola ya kisivili. Hama nda yenu ufanya ndola la mairie. Eka nda la mairie hunu Farantsa, kana ngasi Farantsa, au hafanya mpatwa ya Farantsa. Halafu hadja, hasa fanya ndola zo mbili ya kiislamu tsena. Nikahi ya kiislamu. Hadja ngufanya divorce. Ngo twalaka, sha nde harumwa ye ndola ya kisivili, ani ya kimanga. Halafu, ewa, hakandza djuwa, ehe, eka leo hafanye ye divorce yehe ya kisivili, yapvo ngendjiao tsena ngemenyao ila nikahi ya kiislamu, au haina ndzima pvanu, ngapvo tafauti kapvatsi dungana no hata. Mfano, wabisa pvo tsi leo wahena katsi lole suala ndo, bisa kandza uzise, ika leo mfano apva hafanye ndola mariage, ai ndola ya kisivili, yeni mdrumshe wahahe, yeni ya kindola, ya kiyensheni, ya kihalali, besa hata haono ka besa ngwamanawe mara ingwa futuwao, ye nikahi ya kimariage, ya kisivili, handza zinu wadjine besa watartibishiwa saidiye mwananya Allahu a'lam, ntsudjuwa izo, shi tafsiri hangu, halafu amwa kandza djuka, ehe, inga wa tafauti, eka hamenye ila, apvo inu imenyeha, au eka hamenye ila ibaki. Tayib. Yo suala ngema haku muhimu, haku kandza ndrongo izo lezi djiroho. Ena mndru Isilamu, ngufanyo endola heze sharia za kiislamu. Ozo zipia. Ka ozo zindji. Halali ndo ukaya mdrumshe, nge halali ya mndru ya mlole. O, hakaumbiziwa na wali, hakaumbiziwa pvaka mashahidi, pvaka ze ndrongo za timu za ndola, oharumwa Uislamu. Wandru walo hunu, hususwan walo ne ze kartasi za Farantsa, au wandzo wazitsahe, ngwendo wafanya endola ola mairie, ikao endola iyo pvao, wao ngwaendesao heze tartibu zahe sharia ya kihao ya kidaula. Hale, wanu wazungu wadodunga ye dini ya kikatoliki ya kihao, sha pvahama wadanganyiha ngwauna ndola ya kisivili, na ndola ya kikatoliki, yaani ngwauna ndola ya kidini, na ndola ya kisivili ya laiki. Iyo nde tsi nde suala lolo, enamna yo tsi staki. Ndiyo kwezi, ndiyo kwezi. Apvaha, woyi hende hafanya endola ya civil ola mairie. Yaka handa yathibitishe ho upande wahe sharia yahe ntsi, ili yadjo hundra ze haki zadungapvo, ozontsi pia uka wende mdrumshe wahahe, kisharia yahe ntsi inu. Apvo iyo, wo ngwao ne ze sharia zahao. Ne pvale ne Isilamu wandru wazifanya, katsu zifanya uka, ula ndo msingi wahe ndola yahahe. Ya mdrumshe, la. Kengele namna iyo, kengele kiri. Wala kwatsina haki, wala wambize mdru, wamloze, wamfanye ndola heki hawo, ha mdru Isilamu ikiri. Hauka eka Isilamu, endola ngiyo na sharuti. Endola ngiyo na mashahidi. Endola ngiyo na wali. Endola ngazo djulana uka, ye mdru ola ngudjo ya mlola ukana udjuwa. Ndrongo zindji. Sha, ola ngo ndo hula, ila ngaridjo hamba ila formalité. Na formalité fasiri ya sura ya usonesa uka ze ndrongo zinu zikiri o upande wa hanyu, ili mdjuwa uheshimiana nanyi, nihundre zila avantage au zila ndrongo za udjuwa uheshimiana nanyi, wa harumwa entsi ya hanyu, he sharia ya hanyu. Yo nde ndola. Sha katsu amini uka, pvale la nde ndola. Yawe karige namna iyo. Eka wadja wamana, hau wakhtalifiana. Watsitende ndola heki mariage ya kihunu, ya he sharia ya kihau, apvo itsindiha o upande uwo. Sha upande wa kiisilamu, endola ngiyo yapvo ndro. Kayidja menyeha mpaka yadje yadunge ze taratibu za kiisilamu ya imenye. Eka hadja haratsi mdrumshe. Awe mdrumshe, hata uka ya mrentsi, endola itsindzwa, apvo le ndola idjo ulawa. Yaani, ha lugha menufu. E mariage ya kizungu yinu, yo la mairie, eka hayitsindzi, endola ya kiisilamu kayidja tsindziha. Hasababu zila ndrongo zindrwadji, na sharuti nyindrwadji, na namna nyindrwadji. Ndola hama nda ila, kayidja kana wali, yeka ndo ziso wali. Wala ke ndo ziso mashahidi. Sha nde ze ndrongo zahawo, kinyume ya he ndola ya kiisilamu. Ngaho e ndola yahawo e kiisilamu ngiyo. Ambe, swala ngiyo mbe nufu, undro au nganze ibe no hendo. Ngiyo. Ezo ndo. Naam. Ngiyo mbe nufu. Bali kanga wana zaidi yo djizo djuma apvo sha ngiyo mbe nufu. Ngiyo mbe nufu. Yaani, lezo ndo ukaya, mdru Isilamu, kapvatsi mdzima yadjo amini uka pvala hende amizwa ula itosha. Sahihi. Eka hende amizwa ula itosha, apvo izo ndrabo itsi ndola. Hauka, ntsandza nambize taratibu za he sharia za wanu, za upande wa ndola. Na mamzingo. Sha, ze taratibu zawo za kisharia za ndola na kiisilamu hule na hule, hule. Tsena hule. Hata ila mwompera afanya aona ila. Hata eke ndola nge, andzo itsindzihe izo baya, ngandzo mdru afanye twabia mbi rangu, nge ndola itsibite uka itsindziha. E Katoliki. Renge, apvo izo ndrongo za hule na hule, ile ndola kayidja fanya hama ndrongo ila, nda ino na hamba, na rumie mo inu yegele ya mdru, ila formalité. Sura ya utsonesa uka udungu, ngwandzo mweshi, neze ndrongo izo. Apvo upande wa suala ndo uka, esi haramu, esi haramu. Hauka, apvo nda zila taratibu razamba, nécessité ya uka ngwandzo mweshi uwo. Eka ufanye namna iyo, wandzo karatasi ya nationalité, ndo wagwe uhundra, wandzo karatasi ya uka ngwa mariage, ili wage wadondra mahindru, wage wadoliwa, wana wage undra ndrongo, apvo izo zontsi pia, izo formalité, no ukusira mngozi kubaliyo, ndzia za mwanadamu udunga ili yaeshi, sha ya hakika ya heze ndrongo ngizo pvala. Ngamfikiri uka, ye suala ngiyo mbe nufu. Ngiyo mbe nufu. Akufunga kafungua. Hakika. Oje jawabu. Eka mdru hamini ukaya, endola ila pvale ifungu ndrongo, ebe nge ifungua, apvo ifungua. Sha kapvatsi mdru Isilamu, wamini uka, e mariage ndo pvala dakika 5 ari mba ndrongo nyangu. Pvala pvafunge ha ndrongo, apvo, ye fungua kapvadja fungua ha ndrongo, upande wa kiisilamu. Marhaba. Shukran. Barakallahu fik. Suala saya, winde waye ya djanilo, hawisa apvangu sotsi no kaya yeye haono hadith. Harumwa ze Sahihul Muslim zo mbili, ele yoneso pvanu ukaya, e hadith ele ya baliya, yoneso ukaya haina mahala ika dahoni. pvaliyombwa, au masinamu, au mafoto, e malaika katsundjia, halafu hakandza adjuwe. Yapvo tsena ngebaliyao harumwa e mafoto yaliyo harumwa ze passeport zahatru, ne ze carte de séjour zahatru, au carte d'identité, yaani baada ngasinazo malahoni, na harumwa ze passeport mwaboshoni, ngendjiyao harumwa e catégorie iyo, e malaika katsundjia, au ketsundjia. Ewa, rudi weleze lo tsena suala. Le suala nguliso ka leo, hamba kanga ngapvo hadith, zila harumwa iziwo za hadith yapvo tshula ni Mtrume swallallahu alaihi wasallam kaya, haina dahoni pvalombwa, au masinamu, au mafoto, yakaziyo dahoni iho, e malaika katsundjia. Naam. Kule suala hili namna inu. Leo, ngendjiyao tsena ukaya harumwa e mafoto yakaziwa, harumwa ze passeport, au ze carte d'identité, au ze carte de séjour lo nizo. Ngendjiyao, c'est-à-dire, amu ngendjiyao uka harumwa ka mafoto, e malaika katsundjia, au ketsundjia. Ewa. Tayib. Suala ngema. E handani, e hadithi iyo, لا يدخل الملائكة، ها، بيت فيه صور أو كلب. Tsigao. Ni hali gozi. Eza handani, e hadithi iyo hayiwono, iyo sahihi. Naam. Naam. Malaika kandji harumwa daho, au mahala pvaliyombwa na masinamu. Naam. She masinamu yavumbulwa utsi nde mafoto. Ndanu masinamu yafanyiwao yanu. Uko yonge hasa harumwa baadhi ya maduka uko, ngosona ma mwanadamu. Yala nde masinamu yavumbulwao. No hamba ipvi ne kizungu. Mannequin. Ehe. Sha tsi ne masinamu ya foto, la, la, la. Ila nde ne djuwa. Masinamu ya foto, la nde ne, no, mbadi no, nde seivu ni sha ene djuwa. E masinamu ya avumbulwao nda yala, ikao, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harimwa hadithi nyingine, hamba ukaya, o wandru wafanya e masinamu yala, kiarabu hamba timthali. Ha? Naam. Ngwambo lazima wasi baudu sake mauka, ngena mnyate roho. Mwafanya. Kwana ushinda, kwatsi ngomyo ka wamba adhabu. Apvo upande uwo. Naam. Le daho lilo le sinamu, nema, yo kengia. Sha, narije le sinamu. Eka daho la mndru silamu. Ndiro na sinamu, e namna ila, apvo haramu. E malaika kana undjia. Hauka, ye mndru isilamu ngo hantsi sinamu hama dalila, ha sababu hindri. Ya undrendri, faida hindri, yo haramu, neka ndilo dahoni nguro madhambi, nane malaika kwana undjia. Ndo upande wa he masinamu. Narije upande wa hema. Mbwa inu ivumbulwa harimwa ya Kur'ani, mukallabina, nda zilambwa, mwazilela, mwazifundisha, ili zike sababu ya humhifadhini, na mbiriliya ze nyumba zahanyu, izo hata zile, apvo zilelwao, zilenda ze fume ya mndru, izo zihalalishiwa oharimwa ya Kur'ani, hafasiri ya ukaya, izo ngazidjo uka uka udahoni, ye malaika ngwambo ungia, hauka izo ziruhusiwa. Ziruhusiwa uka ngozilelo ha namna fulani, ngazireshiyo ha namna fulani, kaizo tainajisi neja, na ilini odahoni, izo mukallabina tuallimuhunna. Sasa nisha kuze aya harumwa Kur'ani. Eka mba hama nda iyo, ngiyo mahala. Iyo e malaika ngwandzo ungia, hauka iyo ikantsi yapvo ha dharura. Na zina ratsu hamba, الضرورات تبيح المحظورات. Ama yembwa, watsoye hatsoda honi pvatsina mba dharura, iyo tsi piya uka nge hifadhi ole daho. Au nge hifadhi ya wezi luzilo odahoni. Au nge hifadhi yao o wezi nde ze tabu. Sha uswe tsi hama nda wazungu wanu ne zembwa. Ekeli wazabuduo, kapvatsi shaka, le daho hama nda hilo, kalitso ungia malaika. Almalaika yo kengia, harimwa nyumba mko fihi sanam wa makalbu. Reke hama nda hula hatru Komoro, renge mwana hentsi dahoni. Iyo nge malaika ketsungi, ye hula ngura tsuku sha wende. Ngunge hifadhi wendji, nguta wendji, walillahi alhamdu. Enge hama nda hunu pvahe kadhalika. Mndru Isilamu. Ye ngurengo mbaya hasoda unarende. Enge yapvo suala nge yauka. Tsi nge tsi hundru harumwa ye karti, pvatriwa sinamu. Ne karti yetsi nde wifanya. Tsi nge tsi hundru harumwa passeport. Ha? Pvatriwa sura yamba. Ha? Au harumwa ye karti. Izo pia, rangu yetsi nde ufanya ye karti. Rangu yetsi nde ufanyo ye passeport. Na yenge dharuri yarenge ze ndrongoo izo, apvo katsina dhambi, ngengiyao oharimwa ila rahamba, الضرورات تبيح المحظورات. Supposé leo, mndru ngufanyo hazi harumwa kompanyi, ngwatowao ye carte wamnika. Na rambe carte ila, itriwa foto la sinamu. Au foto la mbwa. Lazima irenge. Au kapvo walo hazini, lazima anike carte, idjo umtsongeze adrovu ne sauka, ye mndru wa hazi wa hula, wa vungia, na uhenda. Sha, iyo dharura, apvo ngudjo udjua yarenge ye carte iyo. He dharura iyo. Amfikiri uke suala ibenua. Zila za haramu, nda zila yadjo uzifanya yeye, pvatsina dharura. Hama nde mndru wake ngandja leo, ukana mbwa, udaone hahe, haramu. Malaika kana ungi, kutsa wetu. Au sinamu, udaone hahe, lindembe. Sha, zinu zilio, wahema, hesha ne ntsi inu. Apvo, iyo dharura, o wakati uwo. Ebe suala ebe nu hanro sa itaki. Ebe nu kwezi zama amdjo siti mbapvi, mana yo mfikiri mana wo yusele suala tsena, ibitsena ngali ribine sho watsaya. Yo kaya pvo katsele wano le jawabu lukaya, ye masinamu yakavumbulwa, ndana mapopote, ikaya wonga kaza malukani, yakaza wa zinguo, yafanye publicité zinguo. Sha, lila, kaho pada ho dahoni. Apvo nde tsinda yawo, sha ika hurenge le foto laha, apvaha ntsorenga le foto laho wana, au le foto la he famille, au le foto la Samad Mufti, tsikazo dahoni hangu, ndapvo kawe hila kusele suala, ile foto lahahe lakaziwa harumwa passeport, ne carte d'identité yahahe. Donc, yapvo izo kaitsundjia, harumwa zila. Hata, hata, hata. Ok. Iyo tsi nde fo, ilo tsi nde sinamu livumbulwao. Ah, d'accord. Wanazioni hale, na ngedjo umtosha, emndru woka, wanazioni walo hunu duniani pia, mengoni mwa Sheikh Al-Azhar, ne mafoto yawo yadja ina mahala, rangu o biro hahe, rangu harumwa passeport, rangu emawali wontsi pia, nguno ura hatru, emafoto ya Al-Habib Omar, wangu wafanya hata, wodonika wandru wahitajiao. Ila, yo hamba taswiri shams, ila ivulisha hele djuwa. Ila tsi nde ze foto zivumbulwao. Mashallah, barakallahu fik, baba utuwa. Mfao nda lelo, oko, o wakati ama msamba hadithi, naam, ya marhumu Muhammad Dahlani. Haraparoka hunu Ulaya, hangia magazi namna ila. Naam. Hauno, emasinamu yala, apvo wakati usona mwanadamu urongowo. Sahihi. Aramrongoza. Orambwa ya hadithi iyo. Lewo une yata, usona mangurongowo. Ze kweli. Ala nde yavumbulwao, yamba ukaya, wala wakanda washekele Mungu, mauno siku ya kiyama, ngwadjo wambiwa, watero. Be kinyume mafoto yanu ya saya, hata si wasaya leo mndru sikitiha. Woroso hundre mafoto yaho wababa yahatru, no wababa, nenya. Yaani, wandru waishiyao ye suala zinu, naam, ni wandru mwishiyao mndru ngao, e mwana uzi ze suala zinu, weye ndo taji. Kajiwoyi, kokwa hahe, ye ndo mwana baiti wa Jafar. Uye mwananya wa mtata hangu mimi, mufti ya nzaya, no wadjomba hangu Said Mustafa bin Jafar, na Said Munir bin Jafar, rizodjiriwa, owana hatru, no wadjuhu wa hatru. Enge ngwaone mafoto ya owandru wangwaonao. Rangu walo Mbeni, rangu walo Ntsudjini, rangu walo Ikoni, rangu walo Nyadombweni, rangu walio Apvo pvenu, unu kwamba. Aha, yani Itsandra na Itsandra. Na unu Washili, Bakwambani. Tsi Washili. Karibu na Nyahula. Mwadja na Shezani. Shezani, Shezani. Hivi, wandru wa mze Djaafari pia kwa wayi. Hantsindzo wanu. Hivi, na Shezani. Naam. Wandru wa mze hatru, kwa wayi pia. Kasa tina foto, mze Djaafari. Naam. Ani tatu uyo djuwa leo, leo, foto na mba, mze Djaafari. Naam. Yaka usogeza uyeuke min ahli albaiti wewe. Naam. Wale yaka usogeza uke sharifu. Wena kukwa hao mdjadja, mdjadja, ila. Naam, sahihi, sahihi. Kimba ta, ebe ya la tide mafoto ya bulao. Marahaba kusi, marahaba kusi. Hao, walo maka, ya jaya, hemfaume, ena mahala, walungu warenda. Shetani, masnamu, ikowe yaona, ngutsona uka hama mwanadamu. Wenge mndru mze, mndru yauzisa wo mndru wa kheri. Mnyezi Mungu ngamnika kheri babo. Amin. Sa uka mndru moko, ngena réserve ya mtunda, ho isheria ya Mnyezi Mungu. Mashallah. Hau haya, oharimwa ya hadithi tonga uka. Sana mun. Ha? Mashallah. Barakallahu fik. Marahaba ustadh. Samad Mufti, suala sala djamani tsena, wingu ndjiwa harumwa pvanda hi, uka hunu Farantsa, izo kweli, azidjiri, ukaya harumwa baadhwi ze comprimés, zila kwa shikomori shambo kadana comprimé wa nkama matsera, halafu tsena na baadhwi za bombo, au wanarongo hunu hula bombo, hasa ta bombo, undru angalia ila mwandzishi ya composé, ihele bombo yakafanyishiha, ngapvahana uka pvala ifanyiwa ha mafura ya purungu. Idi tsena, wana comprimé wala, wa kama masera, wanga, kama ulandze heli yafanyishiha, ifanyishiha, taruna reportage, uka zifanyishiha mafura ya purungu. Halafu akandza adjuwe ukaya leo, yeye, katsuhula. Sha hundru mwanya mbuka, apvo kula pvahula hindru, haki zindji, zinu zifanya hunu Farantsa pia zindji, ngazitsingo fanyiliwa ha mafura ya purungu. Ye mndru hama ndoyi, apvaha hadja ngudjuo, hambiwa. Hazi ya katsuhula. Sha nda djambo hazile nge mwananya ula, apvo kula pvahula hindru, ula ngulo, na ngudjuo. Idi tsena apvaha woyi, hadja ngusomo zo kweli, hasomo haparisa pvala pvo yandziwa, harumwa ye notice, kwa kweli nifanyiliwa ha mafura ya purungu. Hali, yapvo, hundri madhambi kwa hali mafura ya purungu yala, au baada ngendja harumwa ila rambao, dharura, marahaba. Yetsi dharura. Handani, ye mndru yamwambiya ukaya kuna ula hindru, ba ezi ndro za hunu pia, zitsikufanywa ha mafura ya purungu, hamba ndrabo. Mengoni mwa wazungu wanu, ena mndru, Mtrume hamba, "أعط كل ذي حق حقه." Ena mndru mnike haki yahawo. Wo ngwendelea no ukafiri wahawo, ne sharia yahawo, sha wone kanuni yahawo. Eni shafanywa ha mndru fulani wo utiya. Naam. Eni shafanywa uka ha mafura ya zaituni, au mafura ya purungu, kuziya. No ya toto, ya tsorenga jana la siste, hamba ndrabo. Apvo isha urigeuki wa uka yakini, shifanyiwa he mafura yayo haramu qat'an, kapvatsi mbandza yontsi pia ya mndru isilamu yale. Uka yo ketsina dharura, yo ketsina dharura, uka kabuka na yo ngono fanya. Ezi za ufanya, za hula ngizo zingi, tsena zingi, alfu na alfu, na ndezo huna za tufanya ha mafura purungu. Naam. Apvo suala ndjo mbe nufu. Montsi, uwo yamba uka, emenge kuna ula hindru. Ba ezi ndro zifanywa hunu pia, ngazitsingo ufanyiwa ha mafura ya purungu, izo ndrabo. Atoka hamba ndrabo, tsena wazungu wanu, we hata sharia. Au kama no, wanu wandru warizili hule, kwa una sharia, ekale we kule hana uka, shindru shi, ushifanya ha mafura fulani, kukarengwa, kufungwa, kufungwa. Sahihi. Mengoni mwa ustaarabu wawo, lazima ikule hana uka, shindru fulani, shifanywa ha mafura fulani. Bali tsi ndo pvandza utoka usilamu na haramu, ndo la pvandza wa he mwanadamu ne zereji. We ngudjo ula inu, we kana udjo ula inu. Apvo izo zontsi pia, ngaziwalazimisha ondro, waeleze na ndrongo. Amenge yapvo, ena mndru isilamu yadjuwa uka, enu shinu shifanyiwa ha mafura ya purungu, haramu hula, neka hali, amu, ulo dhambi. Hama isheleyo, apvo na ishelezi za hule, ngandzo mwanadamu yasome haku. Vora vumbwe mafura ya purungu. Hama isheleyo harumwa sho shabao Kifayatul Akhyar. Ilo sharhi yahe Ghaya, harumwa fiqh. Basi ake paka mashindano maelezo uka, epvanu kwe Qur'ani yamba uka, أو لحم الخنزير. Ha? Eyaharamishiwa nde nyama ya purungu. Pvake baadhwi ya wanazioni wamuka, nge iziba. Mashindano ya ufuhu. Subhanallah. Toka, pvanu iziba zisosiana ne nyama. Apvo yapvumbuwa nyama, na ne ziba ma, préciser mana Mngu ya préciser, yasamba ne nyama, yasuvumba izibe. Ila ihtiyati yahe, ukeno wanazioni watundao, hene zahama. Range yapvo, emafura yatsi piya, yo haswa nde ashad, yahone to haramu shahmuha, nde shahmu yahe khinziri, nde yaka uharamishwa haku wapvo. Marahaba, Samahat al-Mufti. Ngiyo ka. Na pvanu ngapvo zidi tsena, Saidi Taji, ilo rambe wanazioni wa wadoto alia. Naam. Ngo kyo ka pvanu maana yaka, ngo kyo hamba ke pvanu maana, wo Usilamu waka uharamisha purunku hindri. Pvanu purunku, lilika wanadamu. Ye asili ya purunku wanadamu. Wanadamu wadja wangamiziwa. Wangamiziwa, Mngu amba uka, ومسخنا عليهم القردة والخنازير. Riwakausa qirada kima, والخنازير na purunku. Ye maana mkono kima, ze taratibu zazo kama mwanadamu mbali. Naam, sahih. Urongowa. Riwakausa kima na mapurunku. Nde maana unoka purunku lo urisa. Rahane chile sawo. Alenge eka leo, mbisi na mbuye kagula, mwanadamu, amade kelila hamba. E Qur'ani hamba. Naam. Eka yula mwanadamu, basi, pvanu ye asili purunku, wanu waka wanadamu, wadja wangamiziwa ni Mngu, ekele Mngu yawangamiza, hambaye, kadjaluma Mngu sha haraka wa harumwa Qur'an, ومسخنا عليهم القردة والخنازير. Hari wakausa wanadamu wala, kima na mapurunku. Mashallah, barakallahu fik. Marahaba, Samahat Mufti, ambakia masuala dzima la mwiso, abakiwa wakati ranikiwa, linu lila ha Komori, hakandza usa yadjuwe ye namna inu. Ukaya leo, nde hukuma ya mndru ya bandziya. Ngono zoka zo kweli, paka ndziya ndo akovira wontsi piya, yakasahilisha owandru, wepvira, hau nafasiya, même si zo kweli, ngono soka ye ndziya inu hili yakafanyishiha, he platini ya hao. Sha hadja kawaha, hadja subutu afunye matso, habaye ndziya ila, wanadamu pvanga watabihao, hopvira. Ani haka waka pvwa taratibu, anafasi na kupvira handani, ni hila ndo wapvira wapvanga watabihao. Halafu akandza udjuwe tsena ukaya, ye hukumu, mana hono soka yangu udjo ukaya mndru yenda tabwa ndziya, ngondo adjirizi wa Mwenyezi Mungu. Ye hukumu mndru amandoyi, yadja bandziya, yakausahilishwa ndo ntsi piya wakovira nafasiya, ye hukumu ndini walio baina na Mwenyezi Mungu. Unga mwana. Ewa. Ne mndru tsena iba, ne mndru ibandziya tsena, mndru ibandziya pvo djuyu, sho, mndru iba place ya, sho yahahe, hukuma yahe ndini tsena mkarantiza, maudu tsokea. Ewa. Ye suala wamba ila anga hu? Ila Komori, ila Komori, ila Komori. Ewa. Ila uhanyu. Nde hali, nde hali. Ewa, wanazioni wahanyu kwadjeki. Besera kaja wasi. Amba. Besika kejonde bahati nda woziso walo iho. Falabda. La shaka. Rudiya tsena ye suala ndro. Sa yo suala muhimu sitaki. Ye suala eheli hadja. Wayakandza djole ukaya, pvaka ndziya, wanadamu piya wakovira, maisilamu, wa nane kisilamu, yakasahilisha ndo ntsi piya, wepvira ndo harumwa ye, zinyumba zahao, ne zihaja zahao ntsi piya. Idja, mwanadamu yakawaha, asubutu afunye matso, habaye ila ndziya. Toka wapva wanadamu watabihao. Ika mafanya ndziya handani, wandru wakovira handru wararu wandru wane, sha pvaha, apvo wandru ngwapvira ho samivu, ha taratibu zana, wanazitso. Halafu akandza djuzi hukuma, za mndru amandoyi, ida tabwa ndziya, yakasahilishwa wanadamu apvaha, ngwari matabu. Ida, le suala linu ilo, nde hukuma, ya mndru iba ardhwi ya wandru. Apvaha ngamwaho pvanu apvaha, ntsu subuti bo djibala mtebeto, tsirenge ardhwi yinu, ya hendziye, na bela tihari. Yeze hukuma za ndroni waili, ikentsi harumwa djari mwislamu hatru mba tsankiya mana hunduniya. Eza handani, ika, eza handani kabla he jawabu. Naam. Ye mndru wo harimwa yentsi, ika wandru wende washtaki, ho harumwa ye mahakama, awe shefu waho mdji, awe mere, apvaha ngapvo mere hula, lazima ye nyumba yepvulwa. Yo nde sharia. Pvenge ka wandru wauwa bitima, ngwambo za kweli, na wende washtaki, lazima ye nyumba yepvulwa, arahe sharia ya kiislamu, arahe sharia ya kizungu. Pia, zona ukomo, ouziro wahe ze ndrongoo izo Sayyid Taji, ngamdjo hambia uka, oharimwa usilamu wahatru kapvatsi hindru itukufu, raha na msihiri. Mwenyezi Mungu yamba ukaya, وأن المساجد لله. Emisihiri ya Mwenyezi Mungu. Basi, oharimwa esharia, eka wo msihiri ubaindzia, wo msihiri udhiki endzia, ngarandzo urirakishe ndzia, no msihiri ubaya, wo msihiri upvulwa. Hauka endzia inu yaho wanadamu pia, wo msihiri waho waswalio. Epvenge iyo netso utosha uka, ye mndru wo hafanya dhambi pvoko, ogumwa pvo karati. Subhanallah. Nade mndru ko, wo msihiri wo upvulwa. Subuti uzambe, na ika uzamba, amba ukaya hamba ndami, oharimwa fiqhi islami, no yarakise ndzia yaho wanadamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, oharimwa ho tahadharisha mndru atsirenge ndzia namna iyo haibaya, hamba ukaya, emndru worenga sibiri ya ardhwi, ya ndzia yatiyo harimwa ye ardhwi yahahe, enyumba yahe yawahe, esibiri yo ngedjo ufanyiwa kame ya mno, yatiwa yo nkomioni, yadosi hano heya, oharimwa ze ngama zaho mndru. Pvenge yapvo, kapvatsi shaka, iyo ndrongoo ya haramu, tsena ya haramu, ogumwa pvo kapvatsi. Na ze ndrongoo izo, esuala iyo, suala ilo muhimu halisi. Hauka ze ndrongoo izo zeneya. Hakika. Haku, ntsuku ya pvanu wanadamu ngwandzo warendeke. Hususan rangu pvadja zinu mbayi za ndzia zaheze pare. Sahihi. Pvala, pvado kaze ndzia za asili, zendo harimwa eziunga zaho malahoni, pvadja ze ndzia zahe pare inu, ina pvanu pvakandza mndru kutsorengawa, ekela ndzao, haramu. Neni tayari waro pvanu pvala, neni tayari pvarumia, kutsovuta dhani. Epvenge yapvo leo ye mndru wonga ndzia, yatiye oharimwa le daho lahe, apvo nge harimwa madhambi saa 24. Eka opvanu pvala pvakantsi, eka opvanu pvala pvarumia, eka opvanu pvala pvafanya maro wontsi pva kutsonga dhambi, nane ka pvaswalia, eswala batil. Yo keswi. Wala kana kuhundra thawabu. Pvenge iyo ndrongoo ya haramu mutlaq. Hata pvona inu shidingo wamba, oharimwa ye fiqhi, inu shambao harimu. E harimu inu, ndeze ya dahu. Ena dahu, lo nende ya hayo. Eka ngo ulo. Ye hukuma yahe, opvahanu pvala pva harimu, ngo ulo le dahu lila, apvo ungia, au kapvangia, kapva mezi. Yo ndrongoo yene ya haku, oharimwa entsi yahatru ila. Hata taba hadisi, onlo hunu, ya mndru yakahandza uwe mndru. Hata hende hashitaki, emndru wafungwa. Eza ndeni, emndru unga pvondze yapvira mahala, ambadjuo. Emahala yayo, wende mdzadze wahe waka uwaha, warenge ndzia iyo. Pvadja wala wandru, apvangwa zena ndzia ile ibulwa. Halafu, bado hamwanahe, haheza baya na mashaka, kwanza wane msungwa, hende aza uwo mndru yaitembea, hende hafungwa. Amdadapvo ye kisharia, enyumba hama nda iyo, ne mahala pvapvirende, yotso pvulwa, kapvatsi kisia. Epvenge yapvo ika wandru wao, ngwao mshinadi, ngwao vihao, ye yafanya, nguno madhambi, 24. Mtrume hamba uka, إياكم والجلوس في الطرقات. Hadisi zingi, zingi, zingi zaonesa ze ndrongoo izo. Basi, halafu, ye mndru uwo yenge harumwa madhambi saa 24. Raye, ne mndru wahahe, undjo ushilale daho ile. Pvenge, wo laba. Ino laba wenda mno. Mndru enda yarenge hindru. Yatrewe harumwa le daho. Raye, ro wana, ro wadjuhu, nena mndru undjo ushila harumwa le daho ilo, yotsoka, otso unda madhambi hata wahuya hole Mwenyezi Mungu. Wonde upande wa uka haramu. Upande wa pvili, haki, le daho ilo lipvulwa, ine ndziya iyo ipvenwa. Marhaba. Shukran. Barakallahu fik. Fika ma washilizi kwa tukufu ika mkantsi halunge barnamaji ya masuala na majawabu, wakati ra wakazi wa soka za kifu, nga wakati unu ngadjo tsaha Samahat Mufti ya rombeleze dua, Mngu ya rangoshiye zadja zahatru, ya ridi tsena, ya risahilishe e maesha yahatru, idi tsena entsi yahatru ya Komori ike harumwa amani na usahilifu na maendeleo hadjuyu, ili ze taabu ziremao e masiwa yo mane, ra Maore, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, amani iparanihe, mrani ke wundji wa mwadilifu wa sinima dhwamana wa Komori, uredjei harumwa entsi yahatru, ye mndru ikao ngena haja, watsaho hazi, watsaho wandru washe, watsaho wandru waume, ngawasahilishe, nana wadjau, nana wadjau, walo wade mwana kono wa khairi, ritsidwa ze wadjau, wananyasi ikao, reka pvadzima sinao, harumwa hayati unu, ama watsaho wafariki kabla yahatru, Mngu ya wasamihi, nge Samahat Mufti, falyatafadhal mashkuran. Ewa, marahaba mengi abo, sontsi na rusombe ya na ze dua, ba kila aljanibaini ahwat, hena upande ngo hitajiao ze dua, ro waishiyao, ratagi, ramiro, sontsi pia na rusombe ya na ze dua, ne ze dua za ho Waislamu, zo makbul, na leo, ngekao leo mwezi 15 ya Rajab, hula hatru, maudu ngekao mwezi 13 ya mwezi wa Rajab, ntsuku wa hunekele wa uneha, sha wa harumwa calendrier, unu ngekao mwezi 13, na litendera ba ukaya, unu mwezi wa kheri, unu mwezi wa baraka, unu mengoni mwe mezi mine ya amba Ashhur al-Hurum, mezi mitukufu, wandru wakao harumwa ufunga na harumwa ibada yingi. Nge ngarombo Mwenyezi Mungu rimtukuze ndo o mwezi unu, na ne mezi yontsi pia. Ngaromba Mwenyezi Mungu ikaye ze ndrongoo rifanyao zinu, Mungu augeze kheri pvaho, taji wa uno sababu, ngarifanyao ha Mungu, inde wajibu ya Mwenyezi Mungu ya rambia, فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة. Na pvale wandru wasome dini inu, waidjuwe, ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم, iyo wadjuwa nde wandru zao, nano wasomdjuwa Mwenyezi Mungu, ama uka, wauzise izo wasomdjuwa, ili waelewe, Mwenyezi Mungu adjaaliye ke sontsi pia, ngaringiyao oharumwa ze ndrongoo izo, ozontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaaliye wanazioni walo hunu pvao, wake msinadi, waudjuwa uka inu dini, na inu dhwamana, usoni mwa Mwenyezi Mungu, ina wambao wandru, na wasomeshao wandru, watwaliye, watsahe ziyo, watwaliye, wadjuwe hata ye hakika ya hezo ndrongoo. Mwenyezi Mungu, ngarimwaliyao emandza, no utukufu waho mwezi wa Rajabu unu, nyi wandru mlo Ulaya hunu, Mwenyezi Mungu amnikeni kheri pia, yamsahilishe ne ze ndrongoo zahe maesha hanyu, rangu hazi, rangu karatasi, rangu umlelo mwema wa hubaliya wana, rangu umwishiliano wa hupvadzima, lazima wandru walo hunu riusi, wause walo ishiliana pvapvanu, kamtsu hanu, sha ngashi harumwa ugeni, na hama hada ya ugeni, e mwananya mndru, ndio na kulo we naye hula, baishe kamdjala mdji mdzima, au mba mdzima, lazima ushiliane, kudjo ulinekena kheri. Mrombe pvatsu ri Mngu atimizi onono, rirudi haraka masiwani, insha Allah. Tsamba wakati wapvira, ngamvulize besema. Kapvanu, hena mndru mkomoro, ngasi dhwamana, haina ndrongoo ndjema za ufanya, ne ntsi yahatru yendelee usoni, ne ntsi yahatru irengelee, ne ntsi yahatru ikena maesha madjema, ne ntsi yahatru ikena baraka, ne ntsi yahatru ikena malezi madjema, ilawe harimwa taabu, Ingia harumwa maesha mageni. Hena mndru fardhu aini. Ketsi na woyi wala woyi. Eba ngiyapvo fasiri ya uka hena mndru yafanyeni mbapvi yake ushinda. Eka hautsotowa naswaha. Mwenyezi Mungu yamba uka namnasihiane. Mtrume yamba ad-dinu nasiha. Ya utsotowa naswaha. Rangu ivo, ye famiyi yahe lo iho. Na mweshi yao. Rangu mdjini hao. Rangu yentsi. Rangu walo ne zo dhwamana. Ya wanasihi. Hawe mauka. Roho fulani. Kaubidi ke yao. Au mfanya yao. Ye upve opvahinu. Ya idunge. Eleze wandru ya namna wakeirumia he maslaha, he maesha, iyo nde wadjibu. Ya wandru kasi hunu tsizamba, amzirulio, wakentsi tsena nde wandru, laumiana no, lapvizana, izo ndrongo zitsona pvamana, ina mndru azidjuwa uka, izo tsi twabia za kiislamu, izo tsi twabia za kibinadamu, ulaumiana, nodeya, zo kaziwasilisha pvahanu. Pvenge, haina mndru lo hunu meshetani, na zo kangedhwa mana. Haina mbapvi yadjo ushinda, nena mbapvi Mungu yamdjaaliya, yahweleza, au yahwamba, au yaufanya, au yaupveha, mba hindru, eka ngu pvoshe famiyi yahahe, au yo mdjini, au yahe ntsi, au yo tsi piya, ne ntsi yahatru irengelee, lazima ena mndru yarengele fungu lahe ilo, na uombeya daima, entsi Mwenyezi Mungu airengeze, wala walo madhwamana, Mwenyezi Mungu awaoneshe nuru, wafanye ze hazi zahao, etele ya walazimu, Mungu awanike buswara, ya ushinda wakabili olemengu, ne mashaka yalo harumwa olemengu unu leo, yo nde wadjibu wahatru, sontsi piya. Ariombao Mwenyezi Mungu. Wandru mlo hunu na si sontsi piya, Mungu adjaaliye, mdjipange, ranyi, ro wana hanyu, mdrweshele uka e maesha yahatru piya, ngandzao, yeshize hula hatru. Yapvo iko wandru wahe ntsi inu, wo mahala mengi, watsambale na mahala. Shena mndru ngutso ipanga uka omwiso, yeshize hunu hao, yena mna ho mlemengu. Na pvo tafsiri ya yapvo, mndru ado tsaha hula hao, urengelee. Ngena mndru apigana te maesha ya unu leo. Shena mndru yafanye taratibu, ya wahe manyumba yahe hula. Ya utsaha mashuhula yole. Ya utsaha, ya uwe mahazi, ya udona fuisho wandru, eka harudi maudu, ile ya ifunde, ilo msaidia, ati simba tane, ula tepa irwalo ni hunu, na maudu ze hisa, udo ya uhao. Ngapvo zazi lo dhumwa, wakairiri zambe, wesele zambe. Olemengu ekeli wendao. Nekeli, olemengu ulio leo, mwana hangu Taji, ngonoka, ole, uko tina fute. Taji. Naam, kwezi. Engwa ishiyo. Amwisho kwezi. Ole kutina fure. Hakika. Onekeli wendao. Sahihi. Ebeke, na mdo shete uka, zontsi hule, ngwatsi zirinde, wandru wanu wa usikwabe, ena mdo te unenda ho hao. Naam. Abo wage usingamania, ndo watsona hao. Sha sisi, walillahi alhamdu, ina mdru, yeno baba mbaha. Ebeke ikaubidi, ina mdru ame ishele, ebarengeza. Ejitihada wo ndamba ivo, yati jitihada mwatakala wa ukumbi wa hunu, uwendo. Yo ndamba ivo ndamba ya hula, ya wahemba nyumba, ya tahemba shiunga, ya bwemba entreprise, yo tika udofanya mbanongo, izo mfa, eka usiku. Ngwatsi zerele, wandru watsu amoka, na mwendo waga, ewa, na mdru waka, amwani ngala lela manyumba haku. Sumba tele mba ya, hajana tahunu, sha, nende ya fano hao. Ne, yo jumla, Mwenyezi Mungu arinike kheri. Alike za nongora mba mzinu pia. خالصا لوجه الله وفي ميزان حسناتنا يوم القيامة. Fatiha ya omba Mungu, ngwarinike kheri sontsi pia. Wandru mlo hunu, lo wawadi Mwenyezi Mungu awanike unono haraka, insha Allah. Walo na zihaja za hunu, ngwawameze karatasi, ngwawame maizaji za ufanya. Amin ya Rabbi. Ize haja zao mfumo, ngwawambusize warudi, wende zao, Mwenyezi Mungu arengeze entsi yahatru ha kheri, na maendeleo, na mahaba, na unanya. Mwenyezi Mungu awasaidie, wandru walo madhwamana, wa entsi yahatru, ena kheri, wandru wake lazima waishtiriane, wake harumwa mahaba na ulaya. Ema yatru titi, raha na ufurana. Esa ro rena ulaya leo. Ha? Mba, rono, apvo nyumba ndzima huno tadji. Naam. Ya tsowe shidegero wa Komoro huno nyumba ndzima. Sahihi. Ndigao. Dali. Mwenye sita ngumo furana. Simraya. Na mere ndzima huno mko. Ndio kura hane Komoro pia. Na masolo karani. Naam. Lo mraya, ba mraya ndzima. Apvo nyumba ndzima. Watsoviona mese mwangalia, watsoviona rada. Sahihi. Wandru wa ukari keyo, rido vurana na djau na djau. Tsi wandru wa ukana zima, ritsahe maesha ha mwishiliano na mahaba, wa ila hadrati Nabi al-Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك، مالك ولوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وخائن وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله جملنا بالعافية والسلامة، وحفظنا بالتقوى والاستقامة، وعدنا بموجبات السلامة، إنك سميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Amtimizi tadji nwambiye ukaya, amweshelelize twana batebeke. Eziyo za kiislamu leo, ngizo zingi Ulaya, raha ne zitsi za kiislamu. Mashallah. Zilao Misri, Saudi, Lubnani, zitsi za kiislamu pia. Eziyo pia, hekalita pia. Izo hunu, epvenge ina talibul ilmi, namtsahe izo izo, mzule, msome, mdjuwe ze ndrongoo mwambao, ne ze ndrongoo mfundishao wandru, ngudjo mdjeza na kheri. Ambani, kapvatsi shiraha, muhimu, shitso ule hunu, eze kalita zontsi pia. Hata, ili, ora, ra hadithi, hata zona ukomo, zona ukomo, tadji, Naam. Abu Sidi bo hamba Al-Muharrar li Abi Qasim Ar-Rafi'i. Esho sho tsi shizungusha maha na maha na maha. Naam. Esho nde shiyo, shaka utowe Minhaji. Iyo ndo ana Imamu Nawawi. Naam. Basi barka ula hunu, mashallah. Talabati ilmi namtsahe izo izo. Marahaba, Mungu ujazeni na kheri. Amin. Dini. Inshallah. Yaunike na kheri. Amin. Marahaba mendji samahat Mufti Said Twalib bin Said Maulana, ngarishukuru hakuu, na shukuru hakuu, na lukawa na uaminifu wa bahi masuala yahao, mafikiri kaya, e masuala majawabu yatolwa, inginga na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, inguyanike windji wa unono, samahat Mufti, nana wajawabu windji wa ilmu, ikiwa djema nayi hadaima, horosheleza, na horosomesha edini ya kiislamu, ngamnika windji wa haraka fa unono, ya radjo masiwani, karibu nanyi, wa kumlo iho, watu sirike hono kanoransi, ekanga masuala aja, kitsodjiri mpare, awe karibu nayi, rihuse masuala, no msahilihe, harumwa hayatu yanyu ya kiislamu. Na usizo ukaya mrika unge na suala, au masaila, ndzao uzise, rudjuwa ripare, harumwa nambari inu, para harumwa 07 54 02 84 41. Yaani, ngauna suala, ngwandzo luse tsena, kudjo ripara harumwa 07 54 02 84 41, au randzishia harumwa page yatru ya internet, ya Facebook, ya RTMC Mbeni, au SMC, ngasi pvanu, ngwadjo nga masuala yahanyu, naam, kwezi. Abo, ambo shelo marahaba sha, ambo shelo zo mbaro ngo uka pvanu. Naam. Uba haja zina tartibu, e suala ila uka lendo la, dola mairie. Naam. Uka zina ndrongoo mbali nasi. Naam. Ngono le, jana pvaka fête hunu. Naam. E fête ila, naam, yo hamba Eidul Fasih. Naam. E fasiri ya e fête ila wamba uka e kinaswara, Mtrume Isa hahulwaya ne Mayahudi. Naam. Baada ya hulwaya hadzihwa. Ye ntsihu ya 40 ya udzihwa haheya pvo dju. Haka kansi, halifi, ye, tsinge fi pvala yo hamwe nini, yo na dzina, ye no wanazioni wahahe. Naam. Oya atimizi pvala, hahao mbinguni, hapaziwa hahao mbinguni, hende akantsi opvande wa mhono mume wa mbabahe Mwenyezi Mungu, ngwendesao ole na nguunu. Yo nde fasiri yahe feti ya djana, yo hamba haini fasih, uko, wisha ukamo mpera, hunu Vatikani harongowa, djana iyo ndrongoo ya rasmi. Apvo ze ndrongoo izo, izo ndrongoo za hule nasi, haukaya handani ukaya, Mtrume Isa haulwa, la, ya Kurani yamba uka, وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Kwadja muwa, kwadja msulubu, sha wafanyisiwa na mndru hama ndaye, mndru yado hambwa Yahudha al-Askariyuti. Mtrume Isa hakana wanazioni 12 wa Mayahudi wakahandza wamuwe, mnachuoni mdzima wahe wa Yahudha al-Askariyuti, nde yawabalia ende yaonese opvanu yaliyo. Owasili pvale ya Kurani yamba uka, ورفعناه مكانا عليا. Rimdjusiza mahala madjuu, wola Mtrume Isa, rimdjusiza, kwadja mwona. Wola Yahudha al-Askariyuti, hatsoka usiwa hama ndola, Mtrume Isa, wamuwa, ولكن شبه لهم. Wafanyisiwa mndru hama ndaye, ndola, wamuwa, wafikiri uka wola Isa, ne Kurani yamba uka, وما قتلوه يقينا. Yakini kwadja muwa, بل رفعه الله إليه. Mwenyezi Mungu hamdjusiza ohahe. Renge izo ndrongoo za hule, na hule, nasi, ze ndrongoo zambao izo, ngizo harumwa ilo shambwao al-Ishahi ya Injili Barnaba. Sha ntsuzitunga, sha ngizo harumwa Injili yahawo. Yapvo uonesa ukaya, ze ndrongoo zahawo, mbali, sha sisi huzirunga, iyo formalité. Shukran. Marahaba, Samahat Mufti, marahaba, weshe tukufu ikao mkantsi ha udunga ibarnamaji, masuala majawabu ikao myaveha, hosoni mwa ezi radio zanyu mbili, SMC Farantsa na RTMC ho mbeli Komori, karamshukuru wone wakaya wakati wasaya, kajo kapvatsima nanyi, na Samahat Mufti haujibu masuala ya nyumeni, ngapvo. Naam, kweli. Lakini tsoka suala basi la, eka mndru ngena maelezo, maelewo ya kiislamu, naam, yasa yelewe kiislamu. بارك الله فيك. شكرا. وجزاك الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا.